media person no belai kheno kha hamjakma yapharo. Tini chini o Bastuli BC ni 5 number ward, Mwtai Nathong Bazar. O bazar o chwng tabuk bai khe 23 bosor running, chwng Talong Ter, hai khe bo Choitro Mela hwnjago kok wanjwi bai chwng khlailai tongo proti bisi brum brum no. Taklai bo agini hai khe no hohom dom hwnkhe tini Choitro Mela chini khlaijak tongo. Hwnkhe lukurok bo khatung khajak kheno chwng oro nukkhana je kwbangma chini kwbangma jagani lukurok phainai, baniya khainai rok theke arombo khainai, jara nukhungni manwi pai tlangnai rok, kaham kheno kwrwng kheno chwng bisi brum brum no naithok khe chini o mela no chwng songchawi tai paithak jora bo kaham kwrwng kheno chwng tauksa jora rohorwi tongo. Ang lukunthani sana muchungo mohai kun jora mela wngkha khe hamjakma tai khakchangma yapharmani bisingtwi mohai kheno bayachari yapharlai kha gwdalwi yapri kaisa khai kwbangma mohai khe jagao no khlaimani bisingtwi no hamjakma tai chini takhuk bukhuk bai hamjakmani yapharna wngtwi belai kheno hambai aswk kokno saka. Ang khe o melani president, mo mela hwnkhe Bastuli BC, Bastuli BC, Nathong Bazar, ward number hwnkhe 5, Jultuli, Nojola, number, bazar hwnkhe Nathong Bazar, ward number hwnkhe 5 number. 26, 26, ticket number 26.